Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut nees iwwer den Ënnerscheed tëschent Beweegung a Positioun. Ech weess, dat ass immens komplizéiert an dofir trainéiere mer dat elo nach eng Kéier. An hei ass och schonn eisen Exercice. Also, Positioun, dat ass mat Dativ, am Keller, dans la cave, well Keller ass männlech, an der Schoul, dat ass weiblech, à l'école, an am Haus, dat ass sächlech, dans la maison. Dat ass also eng Positioun. An do gesitt Der, dass männlech am Keller a sächlech ass d'selwecht. Bei der Beweegung, do huele mer den Akkusativ. Akkusativ, dat kënnt vun accuser quelqu'un, je le vois. An Dativ, dat ass donner quelque chose à quelqu'un, je lui donne un cadeau. An da soe mer eben an de Keller, an d'Schoul, an d'Haus. An do gesitt Der, dass weiblech a sächlech d'selwecht ass. Also tatsächlech net evident. Beispill Nummer eent, De Ball läit hannert dem Bam. Oder de Ball läit hannert de Bam. Läit, il se trouve, dat ass eng Positioun, also Dativ, a Bam ass männlech, also dem, hannert dem Bam, derrière l'arbre. An da kucke mer eis dat un. Dat ass also richteg an de Ball läit Hannert de Bam, dat ass dann falsch. Numero 3, D'Chantal sëtzt niewent dem Steve oder d'Chantal sëtzt nieft Steve. Sëtzen, dat ass e Positiounsverb, est assise à côté, an also si sëtzt schonn do, hein? Elle est déjà assise, dofir eng Positioun. Steve ass männlech an dofir ass et nieft dem Steve, dat ass richteg. An d'Chantal sëtzt nieft Steve, dat ass da falsch. Nummer 5, De Pol geet an d'Schoul, de Pol geet an dem Schoul. Jo, hei hu mer also e Beweegungsverb, Paul va à l'école, Schoul ass weiblech An dofir ass dat heiten richteg, De Pol geet an d'Schoul an de Pol geet an dem Schoul, dat ass dann falsch. Ech geheien de Ball an de Këscht, ech geheien de Ball an d'Këscht. Geheien, c'est jeter an dat ass also eng Beweegung a Këscht ass weiblech, dofir ass dat heiten an de Këscht, dat ass falsch. Ech geheien de Ball an d'Këscht, dat ass richteg. Nummer 9, Seng Foto ass an der Zeitung oder seng Foto ass an d'Zeitung. Seng Foto ass an der Zeitung, dat ass also hei eng Positioun. D'Zeitung ass weiblech, all déi Wierder op UNG hannen, déi si weiblech. Seng Foto ass an der Zeitung ass also richteg an dat hei ass falsch. Nummer 11, Hie flitt op Berlin oder hien ass zu Berlin? Bah, ech fannen déi zwee si richteg. Hie flitt op Berlin, dat ass eng Beweegung, an hien ass zu Berlin, dat ass Eng Positioun. Da sinn ech emol gespaant. Ass scho méi laang hier, datt ech deen doten Exercice entwéckelt hunn. An ënne riets ass dann dee bloe Knäppchen. Immens! Alles richteg. Voilà. Do hu mer se nach eng Kéier. Trainéiert dat ëmmer nees, et ass op exercice.lu. Ech weess, et ass net einfach. An dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.